Si Baruc ha bakutin. Mambung ngaay ku si Baruc mailing hu mga kadumahan dinha babuy, ikagi hi amay. Sa pagkaaha ku kandin ha di makabulig si Baruc duun huu mataw, padayun ha ikagi hi amay ana. Ba da migputawa si inay ana, ha di din ugkatun-an ku inu sa maikagi din bahin ki Baruc. Madakul sa makalilipay ha mga binuhatan hi Baruc. Sa iya masikal ku magpulaguy daw mga duma pa ha mga batasan ha kuna kinaiya hu sabuwa ha babuy. Ha di ha iya tagtimaay duun hu balaydan. Tagpulaguya sa iya duun hu unayan daw tagpakig-angay-angay hu mga kadumahan dinha mga buhiun. Tungud hu pagduma-duma din hu mga buhiun, nakatuun dayun sa iya pag-ikagi hu lain-lain ha inikagiyan. Ugkatuun un ha ipag-ikagi iling hu asu, kabayu, manuk, budung, daw kalabaw. Si amay ana da sa huda kabaya hu mga binuhatan hi Baruc. Kinahanglan ha makatuun si Baruc hu mga talabahu iling hu mga babuy, ikagi hi amay ana ki inay ana. Sigudu ha makatuun da si Baruc hu mga buluhatun hu mga iling dinha babuy, tubag hi inay ana. Ba miglabay un sa mga aldaw hu simana daw bulan, huda dan gihapun kaaha si Baruc ha tagtalabahu hu mga talabahuwun hu iling dinha babuy. Sa mga pigtun-an din iyan sa mga talabahu hu mga kadumahan dinha kuna iling kandinha buhiun. Agbuligan din sa mga kadumahan dinha mga buhiun. Agtanulun din sa mga impis hu manuk daw makadula sa manuk. Agbuligan din sa budung pagtanul hu mga kuding din. Madakul pa sa mga pigbuligan hu bakutin ha si Baruc, sa mga kabayu daw kalabaw daw duma pa. Amin mga aldaw ha hadi un pakauli si Baruc duun hu balaydan, diya un ha ipakatiduga ta balay hu asu. Napauk tungkay si amay ana tungud ta huda ha ikabaya-baya hu mga pigbuhat hu bakutin. Aman pagkasulum, migdiya dayun sidan amay ana daw inay ana ta badyu daw man-aha hu utaw ha kabaya agpalit hu bakutin. Pigplanuhan din ha ibaligya un lang si Baruc. Tungud ta nahuna-huna din ha hadi pakabulig si Baruc duun hu unayan dan. Pag-uma dan ta badyu, migdayun si amay ana daw inay ana duun hu sabuwa ha utaw ha si amay aki. Pig-ikagihan dayun hi amay ana si amay aki ha amin din igbaligya ha bakutin. Pagkatun-i hi amay aki hu mga talagsaun ha agbuhatun hu bakutin, migdesisyon dayun ha iapalitun din. Mighipanaw dayun sidan payanaun ta unayan si amay ana. Migduma si amay aki para maaha sa bakutin. Batikan ha uminudan, mabis-ay ayuwa sa udan. Hadi sidan pakasunung duun hu udan, aman huda sidan makahipanaw. Pig-angatan dan ha umunda sa udan. Diya ta unayan, nalipay-lipay sa mga buhiun tungud uminudan. Nabaya-baya sidan ta makahimlay un sidan daw makadula. Ba huda madayun sa planu dan ha dula tungud pigbaldung sidan hi Baruc. Natun-an un hi Baruc sa kada talabahu hu mga kadumahan dinha mga buhiun. Aman inikagiyan din ha dumiya hu kada talabahu dan, para ha pag-uma hu agalun dan na mabaya-baya hay tungud alan sidan tagbinuligay hu tagtalabahu. Tungud hu kabis-ay hu udan, sa nahunà-hunà hi amay Ana ha hu daun migtanul duun hu uma din, tungud sa iya nabahaan en. Hu da kalugay minundà en sa udan, aman migdiyà en dayun si Dan, amay Ana, inay Ana, daw amay Aki, payanà en ta unayan. Pag-umà dan diyà, nakignat si Dan hu naahà dan. Sa uma dan napandayaan pag-atiman, alan sa mga buhi en sa nagtalabahu. Naahà dan si Baruk ha tag-ikagihaan din sa mga kadumahan din ku inu sa mga talabahuun dan. Pagkaahà hi amay Aki ki Baruk, nabayà-bayà ha iya, balagkus mig-ikagi si amay Ana ha hadi din en haì idayun pagbaligyà. Si Baruk sa makabulig kanay dini ta uma day, daw sa iya ha bakutin angay-angay ku, ikagi hi amay Ana ki amay Aki. Dayun, pig-ubayan din si Baruk daw pigkupkupan. Migputawa daan si inay Ana ha tag-ahà kandan.